No be everybody wey wear cloth be human being o. Make you use your hand talk wetin dem be. Na so I speed pass, break the hold up. Reach those guys wan take drink, burst my head o. Madam, abeg, I need toothpick here o. Toothpick don finish for this place. Madam, toothpick. Ah, which toothpick again? No be this morning una put toothpick for table? Which toothpick you come dey ask me again? Abeg, if una chop finish, una dey chop the toothpick join am? If you chop, you no belle full, abeg drink water, abi make you order for more food. Una no fit dey chop toothpick anyhow. And wetin happen? If toothpick no dey your table, abeg relocate. I no know, many people for here go dey use toothpick throway am. Me, I dey use am put am back. You mean you dey put am back? Yeah, now. Tomorrow you go meet am there, use am again. Hey! Inside all of them? Yes. Ah, mo gbé, mo dáràn. Mo ti kẹ́ran mérò. Àṣìgbé ọmọ Másì. Ah, hey, mo dáràn. Ah, hey, ẹran rèé o, ìnàkí. Ah. No be everybody wey wear cloth be human being o. Some people no qualify to be human being. Ai! Abeg, make you use your hand talk wetin dem be.